Salam kasih, salam damai, shalom buat kita semua. Puji kepada berkat-berkat Tuhan, puji kepada Tuhan yang memberkati dan melindungi kita. Hari ini kita akan bersama di dalam mendengarkan firman Tuhan. Semoga pelajaran ini menjadi satu kekuatan dan nasihat buat kita masing-masing. Mari kita berdoa. Tuhan di syurga, puji syukur kepadamu, di atas berkat-Mu, perlindungan-Mu kami dapat bersama hari ini di dalam mendengar firman Tuhan. Jauhkan kami daripada gangguan iblis dan bahaya. Di dalam nama Yesus kami berserah. Amin. Hari ini judul firman Tuhan, ketagihan seks. August 16. Amsal 5 ayat 3 dan 4. Karena bibir perempuan jalang menitikkan tetesan madu, dan langit-langit mulutnya lebih licin daripada minyak, tetapi kemudian ia pahit seperti empedu dan tajam seperti pedang bermata dua. Alkitab menampilkan keseksualan sebagai cara yang luhur untuk memperluaskan ciptaan. Kejadian 1 ayat 28, 2 ayat 24. Keseksualan tidak terhad pada prokreasi, tetapi dipromosikan sebagai karunia daripada surga untuk keunikan, kenikmatan, keintiman, dan kepuasan seorang lelaki dan seorang wanita dalam kesatuan perkawinan. 1 Korintus 7 ayat 2 hingga 5. Walau bagaimanapun, keseksualan ialah dorongan yang sangat kuat dan boleh membawa kepada penderitaan dan kerusakan emosi, sosial, fisikal, dan moral. Dalam bab 5 kitab Amsal, melalui kemahiran wanita asing, perkataan Ibrani zur boleh diterjemahkan sebagai wanita asing atau pelacur, menawarkan gambaran menyeluruh tentang ciri-ciri penting seks yang diperkenan Tuhan dan yang tidak digalakkannya. Teks ini menunjukkan kuasa menggoda daripada dorongan ini. Ayat ketiga, akibat kekal daripada penggunaan yang salah. Ayat 5, keperluan segera menghentikan. Ayat 8, kepentingan kesetiaan. Ayat 15, kenikmatan kehidupan seks dalam konteks yang betul. Ayat 18 dan 19, perbezaan antara seks yang sesuai dan tidak sesuai. Ayat 20, dan kematian rohani yang berpunca daripada penyalahgunaan seksual. Ayat 22 dan 23. Generasi sekarang berhadapan dengan situasi baru yang menjadikan jenis saranan seks ini lebih senang dan lebih mudah diakses tanpa perlu meninggalkan rumah melalui cara teknologi seperti video dan internet. Aspek melampau penggunaan seks yang tidak sesuai ialah ketagihan. Penagih seks dikuasai oleh obsesi yang berterusan, pemikiran dan image seks, kekurangan, kepuasan, dan keinginan yang berterusan, ketidakselesaan emosi, kemarahan, kesedihan, kekecewaan. Apabila seks tidak berlaku, percobaan yang tidak berjaya untuk menghentikan tabiat itu dan menggalakkan masalah, walaupun akibat yang menjejaskan keluarga, pekerjaan atau pelajaran, dan hubungan dengan Tuhan, godaan seks mempengaruhi semua orang. Tetapi yang lebih mudah terdedah pada bahaya. Dorongan seks sangat kuat bagi beberapa orang berbanding orang lain. Namun, Tuhan jelas mengetahui kekuatan dan kelemahan setiap orang. Dia adil dan setia dan tidak akan membenarkan sebarang ujian melampaui kekuatan kita, karena Dia menjanjikan kita jalan keluar untuk menanggung ujian tersebut. 1 Korintus 10 ayat 13. Jika Anda melawan penggunaan keseksualan yang tidak bermoral, tunduklah kepada Tuhan, karena Dia berjanji bahwa iblis akan lari daripada Anda. Yakobus 4 ayat 7. Janji ini apabila dihafal dan diulang pada saat-saat genting
akan membawa Anda lebih dekat kepada Tuhan, supaya Dia dapat membebaskan Anda daripada langkah yang salah. Satu nasihat yang baik buat kita hari ini, biarlah kita melihat kepada diri kita sendiri, apakah kita ketagihan atau tidak tentang seks. Kita berdoa. Tuhan di surga, puji syukur kepadamu berkat nasihat firman Tuhan ini kepada kami. Engkau ajarkan kami untuk lebih baik dalam kehidupan harian kami. Di dalam nama Yesus. Amin.